dan nou Lasanble Zeneral ki nou pran desizion e ki finn ratifie par tou bann dimoun, ki nou finn deside ki si le minis Badin, si le gouvernman ki ziska 15 septam pa donn okenn repons, pena enn negosiasion, pa asize koze, pa donn bann eklersisman, bann zistifikasion, e nou pou antam enn lagrev de lafin apartir 15 septam. E la, nou mean business kan nou pe dir. Si vreman le gouvernman anvi, le minis Badin anvi asize pou negosie, nou pe ouver enn laport sorti pou li e nou pe dir li, nou pe dispoze. Bliye kritik, bliye menas. Dan lavi, ou bizin menase, ou bizin kritike, e ou minis, ou bizin fer fas avek kritik. Si ou pou kont lopozision, ou pran laresponsabilite. E sa bann dimoun ki pou al de lagrev de lafin, se enn grev de lafin ilimite, pa pou ena okenn fin, tank nou pa gagn satisfaksion. Enn. Dezieman, nou dir le minis Pravind Jugnauth ki nou ti swete ki li pran le dosie de BAI dan so lame. Piske nou kone dan ki direksion li pe ale, e nou kone ki enn dimoun li korek, li serye, e nou demann li ki pran le dosie de BAI dan so lame. Trwaziem, nou dir ki bizin disoud MPFL. Bann dimoun inkonpetan ki mete, larzan piblik pe gaspiye. Anou poz lakestion, nou dir, kouma inn fer rekritman sa bann dimoun la? Donn nou zot kalifikasion. Kot inn pase pou rant dan MPFL? Donn nou, dir nou saler par mwa sa bann travayer la. Donn nou depans de MPFL par mwa. Parski lamone kontribiab, lamone ki taxpayers, e nou anvi kone kot nou larzan pe ale. Katriem, nou demann ki ena enn komision danket elarzi ki fer lalimier lor tou sa bann aset de lafer BAI antie. E mo ti dir dan lepase, inn gagn enn an de sela, mo'nn dir ki pou ena gro skandal pou eklate lor la. E zordi, listwar pe donn mwa rezon. E mo panse, a lalimier de tou sa, pou nou kapav trouv enn sime sorti, nou, sa li dan lame minis Badin mintnan. E nou espere li alekout, parski kan ou tann sa bann dimoun la koze, ou tann sa bann dram imin la, ou trouve kouma ena dimoun finn desede, finn strese, finn ospitalize. E napa les sa dram imin la kontigne ankor. E nou dir lotorite, pran kont, zot ena enn gro responsabilite devan lepep.